Амш цәгьақәа раан ақәыршҩы ӷәӷәала илеицыԥхьаӡа Ҷанба имҩаду аҿы инхо ауааԥсыра аӡиас Басла аԥырхага ду рнаҭоит. Уи аԥаҩқәа ирхыҵны, нырцә-аарцә ихықәынхало ауааԥсыра рыҩны, ргәара иаҵалоит. Басла аӡыршьҭра арыцқьаразы шықәсык аԥхьа зымҽхак ҭбаау аусурақәа мҩаԥган, Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ааигәа, нанҳәа мзазы араҟа иҟаз аӡхыҵра ашьҭахь, Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа хаҭала аӡы зынхамҩа аԥхасҭа анаҭаз дырҭаан ибеит. Усҟан ажәагьы риҭеит ари ауадаҩра аԥыхразы ақалақь ахадара ирылшо зегь шыҟарҵо ала. Аҳҭнықалақь ахадара ас еиԥш аусурақәа рымҩаԥгара дара ишрыдымгьы, анхацәа иҟарҵаз аҳәара иахаҵгылеит, ахарџьгьы азырыԥшааит. Мчыбжьқәак ирылагӡан Басла аӡыршьҭра арыцқьаразы аусурақәа хацыркын. Ҳара есышықәса маҷ-маҷк, 10-15 миллион рҟынӡа иазоуҳажьлоит, иахьуадаҩу аҭыԥқәа ҟаҳҵоит. Сынтәагьы убас, абри Ҷанба ааигәара ииасуа аӡы Басла иҳаӡбит, иҳрыцқьарц азы иазоужьын 11 миллион. Уажәы иацы иалгеит, ихдыркәшоит русурақәа. Уажәы ҳахәаԥшуеит алҵшәа наҟ-наҟ, Анцәа иҳәар, ари нахыс ауаа аӡы рыҵамло иҟаҳҵеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, аусурақәа анымҩаԥыргоз еиуеиԥшым ауадаҩрақәа шырԥылоз, урҭ зегь раԥхьа игылан аӡиас ахықәан изакәанымкәа идыргылаз аобиектқәа. Аиашаз уа иҟоуп аргылара, абри анкьа кинотеатр Москва ҳәа иахьгылаз, ресторан Москва, кинотеатр Аԥсны абри иахьгылаз аргылара иҟоу иара ахыбра, иара закәанла иҟаҵаӡам, ақьаад амаӡам, убри изыргылоз ауаҩԥсы ианиргылоз аӡы иҭаижьыз агәам рацәоуп. Убра хәыҷык иманшәалаӡам арыцқьара, иара акәакь, аргылара акәакь ықәгароуп. Аха уи уажәтәи аамҭала иҳалшаӡом. Наҟ-наҟ иаԥырхагахо шәаҳбар, уигьы ықәҳамгар ада ԥсыхәа ҳмоуа иҟалар ҳәа сшәоит. Егьирахь убри ада, абри СССР ахаан ишыҟаз аӡы, убри иҭагӡаны зегь рыцқьоуп, ажәытә аҭӡамцқәа нас иахьеилабгақәаз ыҟоуп, егьиуп, аха убарҭ аҭӡамцқәа ирҭагӡаны зегь рыцқьоуп. Ҷанба имҩаду аҿы инхо ауааԥсыра 20 шықәса инарзынаԥшуа аӡиас Басла аԥырхага рнаҭон. Дара ирҳәоит, амш цәгьақәа раан ргәы рҭынчны ишмыцәац, аӡы хыҵны ирыҵалар ҳәа ишәаны. Ну, 20 шықәса ҵуеит абра аӡы хыҵны иҳаҵалоижьҭеи. Џьоук ус рҳәоит, егьаурым ишәыҵалазар ҳәа. Егьаурым ҳәа зҳәо уи изымбац иоуп. Ауаҩы аӡы узхалааит ҳәа акәын дшыршәиуаз ажәытә ауаа, ҳанацәа, ҳабацәа. Аӡы узнеиаат аҩны ҳәа убыс дыршәиуан. Убри аҩыза ҳақәшәаны ҳаҟоуп. Уажәы Анцәа ила арыцқьара иаҿуп, 7 метрак ыҟан, 14, 15 метра идырҭбааит. Уажәы аҵыхәтәан ианҳаҵалаз метрак ибжак иаҟара аӡы ааит. Аӡы, нас, ашьхантәи агахь ицароуп, амшын ахь ицароуп. Ари ианзымца, ну, иаԥырхагақәаз аусқәа ҟалеит, иара аԥсабарагьы атәы ҟанаҵеит, еилкаауп, нас, иарҭшәеит, аҵлақәа ҭиааит, егьит, нас, абри амшын иахьалало абраанӡа. Аха ауаагьы, нас, иашамкәа зхы мҩаԥызгоз ҟалеит. Урҭ ирхырҟьаны, аӡы гьежьны, ашьха идәықәырҵан, иҳаҵалеит метрак ибжак иаҟара аӡы. Метрак ибжаки аӡы анааилак, аҩны иааума зегь ԥхасҭахоит, уи даара ихьанҭоуп, ицәгьоуп. Абри ақалақь ахада днеины, убри аӡы анҳаҵаз, убра днеины, аӡы далаланы ибеит ҳазҭагылаз, иара ихахьы игеит. Абас аус бзиа даҳзаҿуп, даараӡа иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит иаргьы, икомандагьы. Аҟәа ақалақь анхарҭатә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Емма Хәарцкиаԥҳа иазгәалҭеит, аӡышьҭра ахырхарҭа есааира аҽшаԥсахуа, иара еснагь ирыцқьалатәуп, аӡы иаанаго агәамсам рацәоуп, иахьҭачуа аҭыԥқәагь маҷым, лҳәеит лара. Есышықәса абри аӡы хәыҷык аус адумулар ҟалаӡом, избан акәзар, уи иаанаго умбар ҳәашьа амаӡам, иаанаго. Абри абжәы ҵыԥх иҟаз агәаҩара уажә иҟаӡам аҵаулара. Ҵыԥх абра са сныҟәон, а сынтәа ара 5-7 метра аҵаулара ҟалеит. Убас сгәы иаанагоит, абыржәы ашьҭахьтәи иҟаз аӡхыҵраан аӡацарҭа анамаиу, ари аргыларҭа иаунмышьҭӡеит, ана ацҳақәа рыцқьаӡамызт. Аӡы шьҭахь, абри Арастәи аду иаауаз ашьҭахь, даҽакала аӡы шьҭахьла идәықәлеит. Уи аҩыза исымбаӡац сара ҳа ҳҿы иҟаланы. Сгәылацәа зегьы аӡы зны ашьҭахьла ирыжәлеит, абрыстәи инеиуаз аӡала. Нас егьырахь ацарҭа анамаиу аҽеиҵнахын, иаразнак аӡы ааит агәараҳәа. Аусурақәа мҩаԥызгоз ақалақь ргыларатә фирма аусзуҩцәа ражәақәа рыла, аӡыршьҭра рыцқьаразы аусурақәа еихшан хыхәҭакны. Актәи аӡиас амшын иахьалало, аҩбатәи арыцқьарақәа рнаҩс арҭбаара, ахԥатәи аӡиас аҵа рыцқьара. Арҭ аусурақәа зегь нагӡан. Иҳәатәуп иара убасгьы Аҟәа ақалақь ахадара иҟарҵаз азҿлымҳара иабзоураны Сухумка ҳәа изышьҭоу аӡиас маҷ арыцқьаразы аусурақәа шхацырку. Уи азы ақалақь биуџьет аҟынтә иазоужьуп миллионк мааҭ аԥара. Араҟа аус зуа аспециалистцәа ирҳәоит аӡиас арыцқьаразы аусура ахәҭак махәҿала ишымҩаԥгатәу амҩа иахьаԥну азы. Араҟа аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп мышқәак рыла. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иазгәеиҭеит ақалақь аҩныҵҟа ишырацәоу аргыларақәа раан аҭыԥ змаз аилагарақәа ирыхҟьаны аҩарӡ мҩангагақәа ахьыршәаҳаз. Ари азҵаарагьы ӡбатәуп, иҳәеит аҳҭнықалақь ахада. Фатима Гергеԥҳа, Роберт Ламиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.